Yet ĩkwonany'a o vaa Ngilesi. Ĩndĩ mana many a times, maovisaa ma polisi nĩmo machangĩaa mũno maandamano. Nĩmo machangĩaa mũno andũ kũandamana, nũndũ yu nĩ saa 1 wa kwakya, vai mũndũ ũnesa kumĩla akuĩte kĩndũ, vai mũndũ ũnesa kumĩla ena kĩnene, na already malelũ nĩ mabinge. Ĩndĩ ũkwĩa. Nĩwĩsĩ mũndũ ũkwĩka kĩsito ĩ. Ve kĩndũ kĩmwe ũkwona andũ aa me wĩanĩ na ĩmanenge mĩao. Yes. Na yu kusema ukweli twĩtĩkĩle kana tũlee. O kyama twambĩie twasya vai maandamano methaa mena mũuo mũno mũno ũndũ twonete kũu Kenya. Na yu nĩkyo ũkwona yu silikalĩ ĩkalea kwambĩĩa kũleelya wĩa ũũ. Yes. Ũũ wĩa nũĩsaa ũmaemeleela. Andũ mayusũana Ilovi nũndũ Ilovi twĩthaa mũno mũno twendete makambunĩnĩ na wĩanĩ. Yes. Maingĩ vana wona mũndũ aendete twĩkĩthĩtye mũlaĩka. Lakini saa ingĩ ũisanĩw'a ĩ andũ aa mauma kũ. Yes. Kũu vandũ va nũndũ no mũthenya ũmwe na mũthenya ũmwe ndwasya ndwĩana na thayũ. Kũu kava andũ aa mambe masiĩĩwe maikathi Ilovi mausũanĩe. Na yu kyamowetie Kĩnsito waisye, ũka nĩ mũndũ ũkwĩtwa ĩthĩa mũmbe, wone andũ mombanĩlĩile na ndwĩsĩ wendete vu kĩ. Na kũyambĩa kwasya haki yetu na ndwĩsĩ wendete kũ. Yes. Ũkenda no ũsiĩĩwe, eka ũsiĩĩwe ndũkai Ilovi, tyo ũmũnthĩ w'oka. Yes. Lakini nĩwĩsĩ, as of now, mũndũ ĩ Kĩzito na maitũ Ngilesi. For instance, oyu nĩ saa 1 wa kwakya. Lelũ wa Thika Road ũvingiwe saa 11 kũtanesa ũkya. Na ve ĩkũlyo probably twaĩle kwĩkũlya nũndũ ĩyo. Vai mũndũ so far, actually, etha ve maandamano nĩ, kwĩanana nakwa nyie na ũndũ nonete mitandaoni oyu. Etha ve maandamano mate makũnĩĩe maleve maũndũnĩ makonetye violence. Nĩ maandamano ma ũmũnthĩ. Actually, ona ũmũnthĩ ti maandamano. Nĩ yĩtawa commemoration something. Mwĩthukĩĩsya. Kũlilikana. Yes, mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya witũ. Tĩkũlania atĩ, oyu, by the way, wĩ ngeleko sya Ilovi, wĩ ngeleko sya Masaku, pala vonthe wĩ ngeleko sya Wote, hali iko namna gani? Ala onthe mwĩ vakuvĩ mataoni. Nzeve yĩilyĩ ata ngalĩko ĩsu? Kwa tũtavye maũndũ mailyĩ ata kwĩsĩla kwa 0783556411. Ona kuma ũu kwa tũtavye ngalĩko sya Mwingi taoni, maũndũ mailyĩ ata? Wethukĩĩsye nzeve ĩu yĩilyĩ ata, andũ nĩmavangĩte kũandamana kana maũndũ mailyĩ ata, na so far, nĩ kyaũ kĩla kĩendee ground? Nĩwĩsĩ, ĩthĩa mũmbe, vau mbee nĩwona ĩũlũ wa volisi kwĩthĩa mayothothea kana metũmwa maandamano. Yes. Methĩwa mevo. Lakini yu, nĩwĩsĩ andũ aa wĩa woo mũnene vyũ nĩ kũ maintain law and kyaũ? Order. Law and order. Law and order ĩmaanisha ata? Yes. Kĩla kĩndũ ũyũ mwetu Ngilesi aweta. Andũ aa mena under instruction makewa atĩ, yes, nĩtũkwatie notice mũthenyanĩ weyo. Ĩĩ. Wa kana Gen Z nĩmakwĩthĩa na maandamano. Na nĩ kana tũsiĩe mwene nthĩ, twendeka nĩ kana twĩke ata? Twendeka nĩ kana mũthiĩ mũke position tene, nũndũ tĩkwenda wanangĩko wa kyaũ, wa mali ya mwene. Kwĩ position nĩ kũvinga lelũ. Nĩ kwasya, akwe, ĩla ũ maintain law and order ĩmaanisha atĩ, you can do anything that is possible, nĩ kana wĩthĩe nĩwasiĩe nduuthĩ syĩkĩkaa. Yes. Lakini yu nĩwĩsĩ thĩna ũka ũkalikĩla vaa kwa atĩ, ũkethĩa ala maũkĩte kũandamana, makwete kũkũlya, nĩkĩ lelũ ũvingiwe? Ĩĩ. Makosa mavia makambĩĩa kwĩka ata? Makambĩĩa kũkima volisi. Yes. Nayo volisi ndĩkuĩte kĩw'ũ, ndĩkuĩte syĩndũ ingĩ, ndĩkuĩte masiponji, ĩkuĩte syĩndũ, mĩio ĩngĩ metho ya kyaũ, ya kwĩsiĩĩa. Nĩwĩsĩ Kĩzito, ve vandũ ngwenda kwamba ũleana naku kĩndũ kĩima, nũndũ, kwa ngelekany'o, oyu tũneena, lelũ ũla wa Thika Road nĩ mũvinge as of now. Sawa sawa. Na wĩ mũvingi nenda kwamba ũndavya atĩĩ, aa nĩ Akenya onthe mwamavingia vau. Vau ve mũndũ wendete wĩanĩ, na onthe wamavingia, yani yu onthe woka ũmavingianĩsya vandũ vamwe. Ndisĩ kana nũkũelewa. Aa nĩ Kenyans, mũndũ wĩna wendete wĩanĩ aokoe maisha make, kana wendete mũsyĩ etaane family yake. Ũũ nĩ mũndũ wendete wĩanĩ, ve mambosi va, ve mũndũ mwandĩke va mbosi wake ũtenda kũmanya kana kwĩ maandamano. Ve mawĩa mathũkũmawa ma perishable goods, mali ĩtonya kwanangĩka anytime. Na nĩ waĩlu na ũseo mũno kabisa ũkethĩa nĩ ngalĩko ĩsu ĩndĩ, mũndũ ũũ nĩwavika wĩanĩ every that day very early in the morning. Yĩla wĩa ũke ũvingĩa mũndũ ũũ vaĩ, na nĩwĩsĩ, wĩ asembete tene akĩĩte maandamano. Na imũvingĩa vaa ĩtina na wamũvingĩanĩsya vaa na andũ angĩ bado mathatĩte. Do you expect andũ asu methĩa me calm? Ningĩ twongoasya ĩ, ĩla andũ asu moona kĩu kyeekĩka, nĩkyo wonaa ma react. Yes. Na kwa kũ react nĩ kwĩka ata? Nĩ kwosa mavia, yes, kwĩkya, kana mwelekano wa ndeto, katĩkatĩ wa ene nthĩ na kyaũ? Yes. Na volisi. Na nĩkyo wonaa yu ala maandamano maĩlĩte kwĩthĩa me ma mũuo. Yes. Metw'ĩka ma kyaũ? Ma mathĩna, andũ makambĩĩa kũmĩw'a, andũ, yes, makavuswa tear gas, na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yu tũkwasya, ĩla kwethĩwa kwĩna notice sya maandamano na syĩndũ sya mũthemba andũ mekale mũsyĩ. No ũseo mũndũ akekala vandũ vala ũkwĩw'a. kwĩw'a e safe. Nĩ kana ndũkeyĩthĩe nthĩnĩ wa kĩlĩngĩsi kĩu. Nũndũ by the end of the day, yes, ĩla tũũvingĩwa vaa kwa ngelekany'o vaa Thika Road, twĩkala vu, yes, na ĩndĩ twendee na kwĩkala vu, twendee na kwingĩva, twendee na kwingĩva, twendee na kwingĩva, andũ methĩe me aingĩ. Yes. Volisi mambĩe kwona andũ aa mena njama ya kwĩkata, ya kwenda kũka kũtũvithũkĩa. Yes. Mamũvusya ĩla tear gas. Iyo yu tũnena. Lelũ wa Mombasa Road naw'o nĩ mũvinge. Na ũvingĩtwe vaaya Mũlolongo na vaaya kĩwanzanĩ kya kũlika kĩwanzanĩ kya ndeke. Vaaya JKIA. Na waisye na ngalĩko ĩngĩ ya Thika Road nao nĩ mbingĩ kwĩsĩla ngalĩko ya Roysambu na Allsops. Tũkũlany'a atĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ is very good na ũmũthukĩĩsya witũ na mũsyaĩĩsya witũ akameme ka Mũtongoi TV ũkatũtavya atĩ, as at of now, yani oyu tũneena, oyu, saa 1 na ndatĩka 47, saa 2 nesa ũvika. Hali namna gani ulipo? Maũndũ mailyĩ ata? Neena naitũ yu. Kwĩsĩla kwa 23915, kana ĩndĩ kwa kũlima simũ 0783566411. Vala ũĩ oyu, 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 we mũsyaĩĩsya, we mwĩthukĩĩsya, hali namna gani? Kwa kipimo chako ukiangalia mambo ya hewa, yani kipimo cha hewa, kĩthimi chako cha metho nzevenĩ, wasisya wona ĩ hali namna gani? Nũndũ yu Ilovi yĩikinyĩka nthĩ. Vaikinyĩka Ilovi, vai mũndũ wĩna access na kwoou na nĩngũtũngĩlĩĩla ĩngĩ mũndũ ũkwĩtwa ĩthĩa. Lakini yu, yes. Yu kĩla ngwasya, nũndũ kĩndũ kĩĩ matukũ 25 tũnonaa mekũasya. Na kĩla mũndũ nĩwataviw'e eewa kũkembwa maandamano. Yes. Na silikalĩ yasya ndiũlea, lakini yenda maandamano mena mũuo. Ona ala angĩ akina Gachagua masyo mo maikwata mbau kĩndũ kĩĩ. Nĩmũtũngĩlĩĩla ĩngĩ nĩmũkũlye, nũseo andũ mathi vaaya mai makoawe nũndũ wa kũthũkũma mũthenya ũmwe? Ethai makambuni ona syĩndũ isu syĩta mpelishimbo isu syĩta syanangĩke, yes, lakini tĩikasye thayũ nũndũ nĩnakwĩie silikalĩ nĩkwĩsa ĩtha na mũio yongelwa, nomo meũana na nomo mekũĩva. Na nũndũ nĩmamanyie vandũ tũkwate asala tũũkwata na aibu ĩ, yes, tĩsiĩĩa andũ ma Masakũ maikai kwĩsĩla Mombasa Road, ama Loisambu ma kuma Mũmerũ na visa sya ĩmwe kwa ĩmwe Ngilesi. Maikoke. Visa sya ĩmwe kwa ĩmwe Parliament Road. Nĩmbĩkĩe waya. Nao nĩyavingwa. Ĩĩ, kũu ndikina. Isu ivingawa tene. Parliament ĩvavingwa. Isu last time, ĩla andũ mavithũkĩie Parliament mwaka wa 2024. Yes. Kwaĩ na kũtelema kũnene mũno. Nũndũ kĩndũ kyu kĩyaĩkĩka nthĩnĩ wa historia ya Kenya. Yes. Na nthĩ ila ingĩ. Na no nthĩ ĩmwe ĩ yoka vala ĩndĩ ene nthĩ malikile nthĩnĩ wa Parliament. So, wesa kwona andũ makĩlika nthĩnĩ wa Parliament. Yes. Ve statement yamekĩawa. Na nĩkyo kĩtumi kĩla ĩvinda yonthe ĩthĩaa ĩ vata mũno vyũ kũmanya atĩ, yes, nona mekĩte mpaka ngalĩ sya water cannons. Yes, ũkethĩa in case itathela kĩw'ũ. Makwenda kũthi kumya wa Yesũ, nĩkwethĩwa kwĩna ũsesei. Na naona Mariamu suswĩte. Mariamu, vai nĩona. Nĩwĩsĩ ngĩthĩa mũmbe ndinena mwaka. Nona yu kĩndũ kĩĩ kekaĩ kyekw'e ĩvinda yĩla yĩngĩ. Ũyo no kyaetie matunda na matunda ndaanaya na matunda ndene. Yu kembwa kĩndũ kĩĩ kyailwe yĩngĩ kwembwa kavandũ ĩsaiwa nganya waiwe kana kũendie ata kana kwĩkalile ata. Nĩwĩsĩ, Ngilesi ve kaũndũ ngwenda amba ũkũtavya. Ĩĩ. Previously, last time, ĩla kwaĩ maandamano ma Gen Zs mayũka ũvika kũlika Parliament. Etha nĩwĩsĩ nesa Kizito ũyũ mũtembe Ilovi town. CBD Ilovi, actually, maofisa a mapolisi masukumiwe vyũ nĩ mwene nthĩ mpaka vau Parliament. Anwĩsĩ. If you remember. Mayasiwe kũya Loisambu na mayasiwe kwasa. Nĩwĩsĩ ĩthĩa mũmbe ya happenie nethĩwa numĩte wĩanĩ. That time. That time. Okay. Na nyie actually nũndũ neeka program ya kwakya kũla neethĩawa. Ai, ona ta GSU vaya. Nakomana na maandamano kĩla ĩvinda numĩte saa 4 sya kĩoko. Numĩte, na one of the days, mũthenya ũsu wa matukũ 25 asu, yes, it was so hectic. Mũsembanyo ũla waĩte town. Kwĩta mũtũvũko. Mwasembaa mumĩte Kenyatta Avenue. Mũkathi Mombasa Road. Mũkasyoka ngalĩko ya Uhuru Highway. Yes. Mũkathi veta Uhuru Park. By the end of the day, ala twesie ũkwata access, walika ngalĩ nĩ ĩla naku, na ĩla yendete va? Ĩĩ. Ĩkumaalũkya tu nza wa town. Yes. Kwoou, kĩĩ kĩkĩkie, nĩnĩsĩ silikalĩ oyu, kĩla ũkwona mekĩte, metĩte polisi kĩla vandũ, yes, mekĩte ũu nũndũ wa kwĩthĩa nĩmalanie from 2024. Yes. Ũkethĩa nĩmesĩ, yes, twalea kũsiĩa vaa, vaa nĩwe, kĩu nĩkyo kĩkĩkaa. Yes. Twalea kwĩka kĩ, kĩu nĩkyo kĩkĩkaa. But so, last time, mayasiie na, yes, yes. Ve kĩndũ kĩu, Kizito ndiũtila. Nona yu ketha wauma Masakũ na ũsiwa Mombasa Road, ndũyũthĩnĩa Ilovi. Na ĩkyo iwa ndiasya mambĩĩe ũsiĩa kwasa maivikĩa kũkũ, pendwa ũkesa ithya Ilovi, ona twa mũndũ ũkwĩtwethĩa mũndũ wambĩa shimbindi kũi andũ aingĩ. Yu kũi andũ aa maitha me aingĩ, ala anini maikĩlya silikalĩ ĩno vinya. Ĩndĩ mathew'a nũndũ meuma na ngalĩ mbingĩ kuma Thika, angĩ maume Masakũ, angĩ maume kuku. Silikalĩ ndĩtha na vinya ya ũmeka ata. Nenda Ngilesi wamba ũmanya ĩ. Nĩ ngavie. Mũlolongo. Mũlolongo. Kizito, from Mũlolongo kwatala soko ile si, tala akilinĩ yu ũteweta. Kwatalany'a soko ile syĩkumĩte Mũlolongo yu. Mayavinga roadblock ya Mũlolongo. Vai andũ maumaa Mũlolongo makatembea mpaka Ilovi town maandamanonĩ. Nenda ũmanye, vu nthĩnĩ yu Mũlolongo ĩsu, pau Ilovi nthĩnĩ yu mapingĩte yu. Pau nĩvo ve Amathare. Pau nĩvo ve Kĩthũai. Kĩkomba. Pau nĩvo ve Kĩkomba na ĩmanavĩvĩiw'e. Pau nĩvo ve Amũngĩ. Mbeo Mukuru. Mukuru Njenga me vau onthe. Mukuru syonthe mpaka Kayaba. Kandola no ĩsu ya nene. Ve kĩndũ ngwenda mba ũkũtavya Kizito. Tũtanaendeea. Ve kaũndũ ngwona, ve mũisyo ngwona wĩ mũnene mũno sana. Nũndũ for example, ũmũnthĩ kwa ngelekany'o. Nengĩ mwene nthĩ ndasiĩtwe vaa, ndakalike parliament. Okay? Na akasyoka akasiĩwa vaa ya Roysambu. Ndakalike town. Ndakalike town. Nenda yu nĩkesa ya ala me town kuma Roysambu yu, kũthoka ũu. Ti sawa sawa. Enda wĩkesa ya ala me town kũng'oka ũu. Na ala me aa me town, ala mekwĩyĩ mobilize, yu malike ĩsokonĩ. Nĩwĩsĩ ameva meitha yu mathĩte enforcement. Mathĩte enforcement, ya mengalĩko, ebe mwĩ mũna vingia namo makile. So what are we doing? Nakwa nakwatha kwĩthi ũtukũ ũtew'a kwi. Ĩĩ, ũmũnthĩ nĩeteele. Ĩthĩa twĩona, ĩthĩa ĩ kimbikimbi, nĩtũkwĩthĩa twĩmanya. Yes. Ĩthĩa kwĩthĩa kimbikimbi, nĩtũkwĩthĩa pia twĩmanya, nĩ kana wĩthĩe. Mbasenga William Msanii, ground vandũ vetawa Roysambu, vandũ vetawa Huruma. Mbethe Mumbe, wĩna Kizito, maitũ Ngilesi Mwokilata. Ithuĩ tũkile nesa. Huruma Nairobi maũndũ me sawa, mĩatĩanĩo ndĩnamba kwambĩĩa, andũ lelũnĩ kũyingwa ngalĩ. Malelũ nĩ mavinge kĩla kona. Asikalĩ nĩmo aingĩ kũtela ya. Syetwa Mbasenga William Msanii. Akambĩa Kamwana Owen, mo me sawa ngalĩko sya Kasiala kũi maandamano. Ai, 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 Kasiala, ai, ai. Kasiala nĩ maweza kuandamana. Ona Kathana. Andũ mawendete vala. Ona Kathana. Andũ mawendete vala veu. Aya, Patrick Mutunga wa sawa. Ngalĩko sya Siaya nĩkwona kwĩ maandamano. No ti mũonza 855 641 1, 0783556411. Nĩ welu na ũseo mũnene. Ũkatwambie so far so good, maũndũ mailye ata? Kĩsionĩ kĩla wĩkalaa, maũndũ mailye ata? Yes. Maandamano nĩmambĩĩe kana kwĩ ndalili, yes, kana inyuĩ nĩmwamũie kudumisha amani. Amani, ũkethĩa mũikumaalũka, mũkĩte kwĩkala mũtulĩte. Yes. Nũndũ kĩla nyie ngwete ũleana na nyinyi yu ta Kizito, yes, nĩ wanangĩko wa mali ya mwene nthĩ, na kũawa kwa andũ. Ngĩsĩ kana wonie ĩyo Western mayĩandamana against maandamano. Yes, nonye kwĩ ngalĩko sya Kisumu. Ona simũ syambĩĩa ũlika kwa ndagĩka Kizito mbĩtĩkĩlye ta mbĩtĩkĩlye simũ sya siata. Mũtongoji FM, hello. Good morning. Good morning to you, to all houses. Tũnelete na kuma ngalĩko syĩva? Ũnena mũseo mwene kwĩngĩ kwĩngĩ kuma ngalĩko sya Mwingi kwĩngĩ. Mwingi sana. Mwingi kwĩ maandamano kana nĩ mũiĩte nthĩ? Ingĩ na ndala ĩkũũ ndengũkire ndiye mũndũ andamana. Ndĩmantha ndĩmantha. Andũ mamantha peace. Ngara vijini. Maandamano ala ye ndikunga mũkono maandamano. Kĩndũ kĩla ngũnga mũkono yu. Yes. Nĩ kana mwene nthĩ mwene kũmanya kana mũitala weka maandamano. Ĩla no kũta kwa mũthũngũ, ũla mũthũngũ na kĩtumi na mwene nthĩ. Ĩĩ. Na kũmanya kwosa kula, na kũmanya kana kula nĩ kĩndũ kya maana. Ĩĩ. Mwene nĩkwĩtetea, ena kĩndũ kĩtonya kwĩtetea. Nesa kĩla kĩndũ nĩkĩte uchunguzi ngethĩa. Nona andũ amwe matindaa moete kũu kidogo kuoya, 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 kuoya. Yes. Andũ asu maĩthĩawa na kula, na aingĩ maĩthĩawa na ivandĩ. Yes. Na nĩkĩ kĩtumi wona atongoi matakũnwa nĩ ngena andũ angĩ. Kwa ground maĩthĩwa mena kula. Wona? Ĩĩ. Na nenda kũrĩmenya kana maandamano ala angĩ, nenda kũtĩ maandamano ala angĩ mathoki vaa Mwingi, nĩ maandamano metĩwa kya Mwingi. Ĩĩ. Na matwala mali ya mwene nthĩ mũno, na syĩndũ mbingĩ. Yes. Wasika kĩla mũndũ ende mali yake, ĩla yang'eiwe nĩ andamani asu, vai mũndũ wĩ andũ asu. Ĩĩ. Ithyĩ ta mũthemba kwendany'a. Kuma nĩkũlya andũ ma Kĩtui na mbaĩ ya Mũkamba. Ĩĩ. Yu vala wĩkina nĩ mũuo na wĩkĩthĩa ma. Eka ngũtavye kĩndũ kya kĩndũ kĩno mũno sana. Nduka yaku ĩkĩte, nduka ĩvunde nĩ mũndũ, na ngwasya andamana akwate. Lakini ĩla nduka yaku yavunde akine. Ĩĩ. Aki nĩwake mana nĩ mũndũ ena ngalĩ yake, ende shughuli syake, akwĩkya ngalĩ ĩsu mwaki. Nĩw'o. Yu aki nĩ kũvĩvya ngalĩ, mũndũ akakwata aki nĩ kwĩna ũvĩvya ngalĩ, mũndũ akakwata aki nĩ kwĩna ũvĩvya nduka, mũndũ akakwata aki nĩ kwa kũvĩvya, nĩ kwa kũvĩvya lami. Ĩĩ. Ti kĩndũ kyaĩle kũmĩkĩte mĩkĩte. Kuma na kwasya kĩla mũndũ vala wakinany'a nĩ wĩna. Nake mwene nja kwosa kula. Na tokũtĩkĩte kwa kwamba nĩ. Aka kwamba nĩ kĩndũ chunguzi ya ngethĩ ya tene. Na andũ aingĩ mũno sana matena ivandĩ. Na matena kura. So, nĩ ngalĩko ya kwitũ, kwa ngalĩko ya kwitũ ya Mwingi. Yes. Mwingi, nene Mwingi ya North. Nene Mwingi ya North, na Ndwani, to, ene kwa Mwingi tongoetye kwitũ andũ matena ivandĩ na matena kura nĩ Mwingi ya North. Number two nĩ Mwingi Central. Ĩĩ. Number three nĩ Mwingi West. Asante sana. Andũ asu maĩ na kula, ĩndĩ wĩthĩa mũndũ wĩna mpaka mũka mwana, nde kĩvandĩ na nde kula, na mũndũ ũsu nĩ kwatĩwa nĩ kazi. Kwatĩwa nĩ kazi, mũndũ kĩvandĩ, Asante. Okay. Nĩ mũndũ mose kĩvandĩ na makosa kula na ndeni. Kĩndũ ngũmi ndikasa kwa mũndũ ngũtwa na mathĩna ma mwene. Kwa maandamano. Asante sana. Sasa, tenge, tenge. Nĩ nyũmba. Tũkũngenda kũu Mwingi. Aya, ngũlya sawa, embea ngalĩko sya ngwata kambu. Ithyĩ twendete ũmantha kĩw'ũ na kũu wathi tũina saa sya maandamano. Lizzy Kamweni easya kũu kwĩ sawa ngalĩko kũu kwitũ kwĩ maandamano. John Kĩtũ embea ndio kuingia road pipe, ngalĩko sya pipeline. Mũtongoi FM, hello. Hello. Good morning. Hello. Good morning, wokĩla ata? Hello. Neza. Tũneenete na kuma ngalĩko syĩ vamwe. Ambaridi ya Kĩlũngũ. Asante sana, ngalĩko syaku kwenyu nĩ nzeve yĩilyĩ ata? Kũtũlĩte nda. Tumwana ala maendete maandamanonĩ kana lo kwĩsilya kũthi maandamanonĩ? Ai, wena ũsumia nĩ kwananga masaa. Ehe. Asante sana, Zeni, hiyo ni kwa wanangu wa masaa. Tony Jatoni, ya ngalĩko sya Mlolongo, tunakunywa chai ndio tuanze. Okay. Wewe na nani? Aya, John Kitungu embea emali twenda kuivanga. Mrevu wa Ngiri embea mbevo ila yivaa vandu veta wa Ngiri, mayose kama uzakwa. John Madrugu embea Kisii hali sio mbaya sana. Embea ngalĩko sya urukita wa Kisii. Wa, ketha mũndũ wa vala uwe. Ayangi vasembe uwe sembetwe, mitambo ya Mũtongoi FM, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, twendelee kuamũkania. Tumane hali namna gani? Yes, na mũndũ wĩna sawa sawa kabisa. Vani Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. We vala wĩ maũndũ mailyĩ ata? Martin Musyoka, wĩw'a ngatamwa. Kuwe maandamano mew'a kana inyuĩ mũikwenda story isu sya maandamano? Maũndũ mailyĩ namna gani ngalĩko isu? Nĩsĩ, ĩthĩa ng'ombe twĩminũkĩle nenda kwasya atĩ, Yes. Mavinda maingĩ ĩla tũneena ĩũlũ wa maũndũ makonetye maandamano, no ũseo. Yes. Maũndũ ala motw'ĩkana makwetye kũsukumĩswa nĩ andũ aa ma Gen Z, makekĩwa akilinĩ, makekĩwa maananĩ. Yes. O na kũtw'ĩka maisye mo methĩawa matwĩsĩ maandamano ma mũuo, nĩ kana wĩthĩwe nĩmalilikana enzao, Yes. ala matiiwe nĩ thayũ ĩvinda ya maandamano ma mwaka wa 2024, no ũseo vakethĩa vena kĩeleelo kya kĩla makwetye kwĩa silikalĩ ĩke. Yes. Nayo silikalĩ yeewa nĩ ene nthĩ ĩkata, ĩĩ, ĩmethukĩĩsye, na ĩyĩka kĩndũ. Yes. Lakini twatw'ĩka tũkakĩtaa kwĩkanĩsya ndeto ministry ya interior meekya ndeto. Na ithyĩ tũyĩkya. Naw'o mũvea wa polisi ũyĩkya. Ma activist mayĩkya. Ĩĩ. Wĩthĩa maũndũ menethĩa me maseo. Na nĩ kana wĩthĩe nĩtwaka Kenya nzeo, Kenya, yes, ĩũngamĩte, kana ĩũngamĩte nesa. Nĩtwĩkĩte nĩtweeka kĩu. Asante. Thank you so much. Ingile zitumĩnũkĩlya wĩa syata mwa. Manĩasya andũ mesũvĩe vyũ. Na kyama Kizito wasya kĩla syana ii syĩkwĩa nũndũ kĩĩa nthĩ timo mekwĩyĩĩa. Kĩthukĩĩw'e. Ĩĩ. Na ĩndĩ maikese kwĩwa no kwananga tũvai mũndũ tũngamisye mbiasala nene nthĩ yonthe. Kũu kyu kĩũtuma maũndũ asu methĩwa. Endwa mũsumbĩ no ew'e kĩkamba kĩĩ kana mũmanthe ũndũ mũmũtavya, kwani ethukĩĩsye kai mbika vu ngilesi mũne. Asante sana, Sailisha. Vika mũndũ wakwa indĩle nĩ sasa kwata vilingi ya mavoo kwa nzĩa ya ũkũvĩ vaa Mũtongoi FM ngwatanĩo ya Mũkamba. Tafadhali, ala mumalũkĩte mwenende maandamanonĩ, please take care. Nawe ũtaendete maandamanonĩ, nawe uendete, uyumalũka ũthi maũndũnĩ maku, amba kwĩkũlya, whatever you are going to do, is it good? Na ĩndĩ usalama waku we mwene ta mũndũ nĩ guaranteed. Vaa nĩ Mũtongoi FM ngwatanĩo ya Mũkamba, kĩlungu Salukya, ũyũ nĩ ĩthea mũmbe. Nyie nĩtawa Jeremia Mũtũa, wenda mbĩte Kizito mwene power. O kwa ndaĩa ũkambĩta ngilesi mũnene w'o mũyo. Sende mbali vilingi mavoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ mũndani kwa Sailisi ya Kĩokore na Yvonne wa Dominic. Salukya nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya mpaka wa katano kwambĩĩa mwendoni wa saa 11 wa kĩokonĩ mpaka mwendoni wa saa 4 sya kĩoko. Kĩokonĩ. Tinda nesa.